Tomm an ambiañs 'ba Landel. Madou, madou, wouh! Debret 'peus ur grampouezhenn, evet 'peus ur borjis. Yeah. Se, vertusañs de lâret e vez e resevet mat an dud 'ba Landel. Ya, ya. Ar voest a zo war an Ya, soñjit un tamm, gwell e un tamm soñj evit raok hag a ra kalz a raok evit ar brezhoneg 'ba Kreiz Breizh. Hor de gont ober kontadenn Chan ar Penn. Goût a rit petra signifie petra ar penn brezhoneg. Petra neuze? Ar penn. Ar penn. Ar pell, n'eo ket tost ar penn. Ar pell. Pezh zo tro-dro d'ar gael. Ar pell. Ya, voilà, plus que Ar pell. Ar pell, ar pell. Pell. Voilà, juste ar pell. J'ai ket pell ba golc'hijoù. Ya. Ah, ya. Poent. Hus. Floz dizan. Voilà. Pell ker, pell gwinizh. Bon, me gomz de seder, mais mais meus ket an se Amañ zo tud zo tamm koshoc'h eviton. Hag Chan ar Pell. Chan ar Pell, gant bet a vije graet Chan ar Pell deus se, hoñ a lakae kalz muioc'h amzer evit ar re all d'ober an traoù ha surtout da zispakañ deus a beure. Setu chom a rae pell par pell. Ha vije lâret deus se, vije lâret deus se, deus se, Chan ar Pell, hoñ a bet seizh lâr ne c'havel, Seizh lâr Tiwan, Tiwanañ ma peus Seizh lâr Tizon, Ah, memes tra. Seizh lâr Kac'had Moan, Seizh lâr Kac'had Gros, a-benn neuze e oa e kozh. N'eo ket se oan deuet da gontañ dezhañ. Amañ gwechall en Breizh e oa ur roue hag en deva un den on troc'her barv ma peus c'hoant hag hag a rac'h anezhañ kwa. E peseurt an den-se dreist-tout a varvas an den bennaket. Ya. Dreist-tout giz-se. Attaque poulout. Petra na graet ar roue nemet mont da glask kement baouer, kement troc'her barv oa tout 'barzh ar vro, bar vro. Voilà. Met ne gave hañ ebet peogwir den ebet n'houlle dont da rac'hañ ar roue ha 'blam beta, 'blam an hini a dennche un dakenn oa dezhañ a vije lac'het diouzhtu. Oh. E rigole ket Met Amañ just war 'ba Landel a oa ur plac'h ur plac'h digourdi mat. Mais soñj n'eo ket sur met marteze oa chom 'ba Kerael war red ar Peniti. N'on dremen ton amañ 'meus on tremen on bet 'ba Kerael. Me soñj tiens, me soñj deus ar plac'h-se ha marteze emañ de gontañ se bon den. Hag ar plas-se na marteze c'hoant da reiñ un anv dezhi memes tra, 'meus ket soñj tout à fait hag se oa pell zo. Pensez deus familh oa. C'hallfe bezañ, c'hallfe bezañ, met se oa pell zo, Daniel. Oh là, me 'meus klevet se gant gant ma zudioù kozh. Hag Marjan, hoñ vije graet Marjan deus se. Hag hi na un tonton hag a oa pioer. A vije graet Frañsez Pioer deus ça. Ha setu Marjan o aet veskañ an tamm ba, ba kozh hernach he donton, he zonton, ha na kavet un notenn. Goudrit pete un notenn? Ah, Ur razour. ar barv. Voilà. Ur gozh, otenn gozh, ur mil melget, met merket. Merket e vez adañ, voilà. Oa ket kap oa togn, lip. Ha na tremenet an notenn war al lerin, ha evit d'ober un tamm netaat dezhi, quoi, un tamm kempenn dezhi, oa lemm e spontus. Un takenn goad. Ha Marjan, raok mont memes tra, na lâr d'un dud, ba, ba, ba du-se na lâr de Me zo hont da rac'hañ ar roue. Tout d'un dud oa daou dornet. Te, Marjan, Hest rac'hañ ar roue met te zo sot naet. Ba daou ta me. Met te zo sot, hest vezañ lac'het. Chañs ebet. Ha Marjan oa oh, ar plac'h dirammailh. N'a ket an noe ti daoulagad. Oh, ha digourdi courajus. Malade. Ingal zo hand risk an taol. Ha daou en hent. Ha pe oa war-lerc'h ho pennad oa tal ar c'hastell hag tal ar portal 'vel 'vez dirak tout ar c'histilli e oa an den ur gward 'vit miret deus an dud d'antren e-barzh. Voilà, 'vit diwall an nor quoi. Bon, bonjour dec'h, me eo mestrez ar berukennerien. Me zo mestr war ar berukennerien. O lârañ me ar gward. O zo ur gazeg Hag ya, mat, bon ar gward 'oa ket ket muioc'h fout 'vit se, lâret eo petra anv 'teus? Ar marchand lâret oh Me lâran ket ma anv 'vit-se. Bon, sur. Ennon peogwir 'meus un anv drol 'oa. Ar gward a re vicher ha petra da lâret me an touars. Pe lârez te anv di hag e tremenez, pe lârez ket hag e chomez amañ d'ober ridoù ma peus c'hoant, beket war-lerc'h dek kentañ bloaz, raok-borzh. Ah, Marjan va jeni. Ah, me 'meus un anv drol mat. Ha gward, non, non, pe, pe roez te anv get tremenez pe ne roez ket hag e chomez amañ. Bon. Me ma hun. C'est là me, me anv. Me zo anvet me ma hun. Me ma hun! Ar gward oa oa pennvolet na ket klevet se james, quoi. Un anv ken, ken drol, ken eveek evel 'vel e Bro-Dreger. Bon, c'hall a rez tremen boped. Ha Marjan oa 'ba ar gegin hag ar geginerez na lâret dezhi piv oc'h-hu? Ah met me lâran ket ma anv 'vit-se. Nann. An bet a lârez ket anv. An anv drol 'oa he digust ma oar. N'eo ket klevet kalz anv 'veze 'ba ar vro. Hag geginerez oa plac'h e vije ket baleet war he zreid 'veze, na lâret dezhi krenn ha krak na pe roez te anv di hag e tremenez, pe ne roez ket hag e chom hag e chomi amañ. Bon. Marjan a lâret bon, Rost. Me zo anvet Rost. Ah, geginerez oa. Lâran ket deoc'h na piset oa he botoù, met c'hoarzhin a rae leizh he c'hoarzhailhenn ha lâret eo met fite doue me met Ne oaren ket 'vije roet anvioù giz d'an dud en devenoz quoi. Graet graet eo ket ar pezh a glewe quoi. Rost, non mais n'eo ket posupl quoi. Bon, benn fin a laosk Marjan da dremen. Marjan oa ba, ba kambr, kambr ar rouanez, kambr an itron. Hag an itron da lâret dezhi piv out-te? Piv out-te? Oh, me zo Na gredi laüs, hein, well, na gred Bourmelen. Mi mestrez a berukennerien, na klar dic'hano evel-just. Ya met petra anv teus? Ah! Frotter Even, jenet e oa, oa ket pelec'h n'on lakaet. Itron, me lâran ket me anv 'veze da dud 'vel ma ran quoi. Hag ar rouanez 'meus ket den da lâret oa ket oa ket ur plac'h re sympa memestra hein. Bon oui jouer dud zo penn ar jeu n'int Ah ya, bah ya. Faota ket c'hoarzhin gante hein. Se se cheñcha ket. Petra ran ho peus lâret din petamant e bah n'eo ket wel ar roue quoi, se zo se zo sur quoi. Bon, poket din-me. Poket din-me. Rouanez. Poket din-me. Ar rouanez, met ma Doue. C'hoarzhe ket bemdez me aze oa oa daou dortet me daou bleget gant redek pezh e glev ivez. Fiti Doue. An anv e-se. Bon. En fin, na laosk ket Marjan de dremen. Marjan, oa ba korn ar roue. Hag ar roue na lâr dezhi diouzhtu piv oc'h-c'hwi, hañ. Sir, me zo mestrez war ar berukinerien, me zo deuet da rac'hañ ac'hanoc'h. Gwell a ran-se, oc'h deuet gant an notenn ha tout, tamm sakochenn gant ho traoù, met petra anv 'peus ret eo dec'h lâret ho anv a-raok komañs labourat. Ah, sir, lâran ket ma anv 'vez-se. 'Meus ket den da lâret deoc'h, ha sir ar roue oa na lâret dezhi diouzhtu, na ket gortozet, na lâret dezhi diouzhtu, fe, me n'on ket kustum da vezañ dislâret, ma ne lârez ket anv dit, Nitra d'or. Nitra d'or, an troc'het da benn dit, ha chetet gant ur krokodiled pe bon, kalz krokodiled ba Breizh da c'houlz met marteze oa un bennak memes tra, hein, oa bet digaset eus broioù pell. Ha miz ran biskoazh kement all. Oh, biskoazh kement all! Mais zenik non, mais petra... Petra ba penn de dud penen soñj ra en anv vese dit quoi. Biskoazh kement all. Ah oui, graet graet ket pezh e glev e c'hoazh quoi. Fit e doe bon, ingale, ba teus ket bet komañs labourat. Hag roue lâret dezhi vese gwell rez amañ war an daol zo zo dour, a zo ur milour ivez. A-wezhioù e welan war gant ar milour daoust hag-eñ e droc'hez ac'hanon hag e dennez ur gwad di quoi. Hag war e zouar marc'had 'teus klevet pet a c'hallfe gant an hini 'dennfe gwad da di. Soñj 'peus hein? Oa ket tremen ur week-end brav ba Landel, hein. E oa voilà, lâret diouzhtu war an taol. Marjan la la ya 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 mat eo. Oa ket re sur donti mais bon courajus oa memes tra lâret 'meus hein, oa ket Bon, on a commencé de zispakañ Te zispakañ penaos ostilhoù, an notenn, soavon ha tout. Na komañs de zoavonañ penn penn ar roue de na frot de frotterait mais hardiment bon benn fin oa zoavon partout. Na komañs de labourat ha penn kentañ he dousik dezhi quoi. Gredek re mont re tranquille goustadik. Met tamm-ha-tamm memes tra 'gomañse hardisaat un tamm hag a-benn ar fin oa deuet a-benn da rac'hañ un tu. Un tu oa poan. Oa graet hein, mais propre. Un hanter. Un hanter oa graet. Peus ket bet ijin ac'hanon, bon gant ur pezh barv eus un tu hag An netra un N'eo ket farsus. Bon, c'est oa gomañsañ on a sans se doit sans se doit Mais peso marjand ho ma kelatoc'h kichen ar milour hag an dour oa bet lakaet an nec'hant war an daol ivez. Da ya, an nec'hant oa an nec'hant oa sañset mont gante. Penn ije achuet izol. Ha Marjan selle dreuz un tamm deus deus an nec'hant a soñje oh N'eo ket bremañ on deuet a-benn deus ma zol, met oa ket ken brav-se memestra. Ma 'mije gallet sevel an tap a ray tout la sevel an tachoù war an daol ha ah na bet ur soñj evel-just. Ha da lâret 'veze graet d'ar roue ouf! Oh me 'm eus poan gof sir! Ouf! Tan 'oa ank pet zo aet ganin. Ret e vo din mont a-gostez 'benn ur rejadig marteze. Kout a rit petare mont a-gostez hein, deus dud seven ze signifie mont blegañ pe Ya, blegañ. Ket d'or da zisplegañ dac'h Gober e gorf. Gober e gorf, voilà. Marteze Marjan, bon, ar roue soñje, bon, marteze hoñ e, e, e kalet he c'horf pe emañ para. Ha bopen a lâr d'ar roue, ret eo dit mont a-gostez. Bon, on a Krog ba e zoavon na zoavonet penn ar roue ma peus na graet un tu gant blev ha gant blev ivez hag peus ket me ijinañ met boen tamm zo oa ar roue klask un troc'her barv. Setu oa Ya. Hir e dru kalet. Enfin, Marjan na zoavont hardimant betek beke war e zaoulagad. Ar roue oe mont bekin. Ha pet an pet an graet Marjan. La fi, na graet. Dat lakaet an nec'hant ba e godell. Non zilet maez ar gambr. Oa tremenet dre gambr un itron he bre a boan, memes tra dre ar gegin, ar dun, ma peus ar gwizin. Hag met aze oa ba toull ar porzh, hag ar gward a oa kreiz, a oa ba toull an nor. Hag hen a santet memes tra oa tammig pres warnezhi, oa an dra bennak e dreuz. An alla a pop pop, ret eo dac'h had diskwel ho paperoù pe n'on ket petra. Beta na graet Marjan, na dro un sakre taol bount edan, ha da dac'h ennañ war war lein e gein bar stank a oa kichen ar oa kreñv, hein. Spontus. Ma vije gwenn Bon, vije vali ma bourk Landel, oui, mais vije ket emmerdet gant dud. Hag pa da heit-se, ar roue oa oa c'hortoz. A soñje memes tra. On so pell an goste memes tra. Ya, mesur ma mos, bon. Sans se der ket, ket leuskel ar rouaned da c'hortoz re benn. E soñje memes tra, puis oa ket oa ket hanter-zod, e soñje. Marc'had en deus diferañs tre pezh 'm eus lâret hag ar wirionez quoi. Setu a oa deuet maez, hein, bon, bah, soñj 'peus penaos oa. Hein. Bon, meus na, na tremenet Bordeaux oa e benn, kar oa emañ bekin, ma lâr Ret oa dam meus lakaat an eil troad war dirak egile. E bopet, hein, soñj 'peus. Hein. A oa ba, ba kambr an itron. Peus ket gwelet biskoazh kemedal? Biskoazh kemedal! Rac'h tu, leuskel an tu all! An itron a oa. Daou dortet n'a ket gwelet se james. Met n'eo ket se là, an dit. Peus ket gwelet biskoazh kemedal? Biskoazh kemedal, rac'h an tu, leuskel an tu all! Met n'eo ket se là, an dit. Me zo klask boc'herez varv aze. Ah, mais goût de ran, goût de ran, te zo klask poket dime. Me n'o ket klask poket dit-te. Pokor an dit-te di pe der gwech bemdez, me arri eus ket c'hoant, me zo me zo soñj ba traoù all, 'teus ket gwell penaos Ah, roue deut maez deus kambr en itron a oa droug lennañ, mais... Ah ouais, bah, ouais, bah, gigin. Hag a geginer zo aze, bon, peus ket gwelet biskoazh kemend-all? Biskoazh kemend-all! Rac'h an tu, leuskel an tu all! Memes tra ar geginer a oa. Oh purée, oa daou dortet, daou bleget oa, mais... Start chom sirius, quoi. Spontus. Vous comprenez, man ebet ouzhpenn. Ah, roue, mais parce que gwelet biskoazh kemend-all, hon aze, haloupet. Rac'h an tu! Leuskel an tu all. Tu vois. Yempenn a droe ket kin, o c'hoarzhin forzh pegement. Ah, a-benn ar fin a lâr, ah, goût a ran, c'hwi zo klask rost. Me n'on ket klask rost. Met 'meus 'vit mern aze. Hag me ar roue, setu pa, pa, pa me c'hoant, me, me rost, me 'meus war greiz-noz, ma peus Donc j'aime gant rost vraiment. Ket rostet gant la vez. N'eo ket ket rostet gant la vez. Marteze gomañs e bezañ memes tra. Komañs oa memes tra. Bopet oa, oa fachet un tamm. Hag droug nenañ, a deut maez deus a gegin. A oa tout le porzh. Hag aze e wele ar gward a oa tifrinchal oa lenn e gein 'ba ar stank. Oh sir! Zikourit amañ, zikourit amañ! Met piv, piv 'neus stlapet ac'hanout 'vese 'ba ar stank? Me 'm eus! Marie-Comte Mosse, Eus ket dont mestr de hunier. Kost war an drezenn achuet o gontadenn.